Hégda mbén nyiñgha bon ba gwom. Hala a yé hégda mbén minsoñgi ni liôt minsoñgi mi ngéda i i ntoñol mpay i mam ni ngéda mahol map i ngim homa. Hala a nhôla we ni nok lelaa bikipis bi mpôôna inyu i yila bitutunga. I hégda mbén ini, i unda bés le ndoñ ni kipis bi yé nkwade malo imaa. Hala wee ndoñ i gwé libak li baa, yak kipis i gwé libak li baa. Jon kipis i nla bana ngim nyuu le u nla yi i homa i yéne. I nla ki ba ngim ndoñ ingéda u nyi i homa ngim kipis i yé. I kipis ini i mboñ wee i yé ngim liton. I nimis libak jé li ndoñ. I jam lini jon li yé yimbne bisu le mapubi ma yé ndoñ, ndi mapubi ma gwé ki bikipis bi nla sébél le photon. Bikipis gwobisôna bi yé nkwade malo imaa tole libadô li mbus ibaa. Inyu boñ le u nok loñge linogok, u yi ni le i mut a ntibla libuga a ngwélél mabui hala wee bee ma a ntét libaa jé li woo. I nwet nu a mbugi i kôô tole i woo, nye a ntihba bé nye. Ndi mabui mana a ntét libaa jé li woo, ma mpémés bikipis. Bikipis bini bi nyodi i woo i mut matibla, bi nke i homa libuga ni libak li ndok. Hala wee bee bi nke i ada homa mut a mbugi, ndi bi kahal tibil i homa nu. Jon u ntehe le, libai li woo li mut matibla li nene wee li nyugda, yak i mut a mbugi, u ntehe nye a mbégél inyule bee bi yé i tibil i homa a mbugi. I mbus ngim ngéda, mut matibla a nkal i mut a mbugi le a telep ibale a mbugi i kôô inyule a mal mbôôp. Hala nyen nsañ wem Yémbél Punje nu ngédi yé i bé le yañga nleñ, a bé tibil libuga i mbai Somapan. Inyule disisii di bikipes bi mabui di nsal nson wap, hala wee di nyi helel mabui ngim bee. I hégda mbén nyiñgha bon ba gwom i nhôla i tibil ngim makon, i bañ ngim keilibok, i bañ léman mabéñgba ma kédé nyuu, i nhôla we i nok lelaa linyuma li nsal dipépéda di gwom i ke bisu.